Malawi Brief. Aphungu ku nyumba ya malamulo ayambe kulankhula chichewa. Iyi ndi nkhani mwa nkhani zina zomwe zavuta mu programu imeneyi ya The Dashboard. Ndipo makosanawa akupempha kubomako kuti ngati kuli kotheka Malawi ithe kuonera zimene anzathu amapanga ngati ku Tanzania, South Africa ndi mayiko ena kuti nawo amatha kumalumikizana mu chilankhulo chawo. Ndi cholinganso choti anthu akumudzi amene anawavotera anthuwa azitha kumamva nawo zokambira nazo. Ndinavaso kuti ali mpaka boma la China. Yes. Linapita komwe kukapereka mphatso. Yes. Zimene zachitika. Zachitika. Munaiona mphatso Ine ndiye mphatso sana. Sinayo. Chifukwa cha sichituzi chawo chomwe. Iya, ndakasi. So mphatso mafuna chikali. Iya, komano pamene mphatso yo kodi ngoti potazi ugowa. Pamene mphatso yo ndiziti. Chifukwa chituzi chawo chomwe. Bwana kato kodi nde kuti ukubakira chituzi kubatsani palibe chimene chachitika changa chomwe iya lero seza ngombe apopo iya pachilungamo chake ukuwa amene upititsa ngombe pamene kuti khulupirire kuti mphatso izi ndunzapha kulakulu izi ndizapha kulakulu pamakhala kuti chithunzi chija ndi chinthu chofunikira kwambiri. Za ngombe zimene muganizazi ikhali best. Koma munava mina anayankhulira bwanawo anati bwacha anena kuti anena kuti akuti akuganiza kuti wana adabwa kuti moti mphatso nchithunzi chake chomwe anadabwa koma kudabwa kwake kwa bwinobwino osati kudabwa kwa osati kwa inu osati kwa ine chifukwa kwa inu kukuoneka kuti akuti kuti chithunzi uje mphatso yake chithunzi chake chomwe yes mwachitenga kuti inu chithunzi mwachitenga kuti yes ndakuti I think alipo ena ku State House kuno amene andienda pasi andienda palena kandienda pasi ndikupatsani chithunzi kuti inu chithunzi ndichi tapulitani mundipasi fana dapo bwana kuti muti chithunzi anyway basi alipo anyamata ena amene akambirana nawo kuti titere koma mphatso ija ndiyabwino ino azungu mphatso zawo sizaifesi no ino ndine ayi tikudziwa zimene timaziona hayi kuli birthday basi mpaka dengu lachimanga no izi tiphunzire konso mene mphatso zathu zimakhalira komanso zatiphunzitsa zambiri ngati dziko yes kuti pa tsiku limene munthu akusangalalira kuti ayi ndaonjezerapo dzaka we need to celebrate komanso akuoneka mphamvu aoneka so strong kodi zatere musangatuluke tsiku limodzi kuti azipita angoweva anthu chifuna ngati anthu ambiri amaona ngati kuti mwina sakupeza bwino thupi mwina chani ositi the measure ili apo kuntulukako tsiku limodzi olo chabwino okay ndiye ndifuza azilowera kuti chabwino okay kungotuluka basi atuluke kumpanda nzenda anatuluka kupang'ono muli misewu ina yayambika mulilongo muno mwachitsanzo pali msewu wachipasulawo yes umene uchakukoza akhoza kungochita kamodzi kokha kungochita ring road anthu angoona kuti bwana alipo ka ring road basi angoweva basi bwana basi apita ndekuti anthu alimba mtima kuti kholo lawo lilipo chabwino chifukwa chitaziyi kwambiri kapena nimumaona pa chithunzi ponka of course fati chithunzi chajambula leroli kwaona tikwaona komanso pena tikuzona kuti is walking his talk chifukwa tikakumbukira kuno bwino mbuyo munthu ya kampeni panali zambiri zimene zidayankhulidwa I should remember kuti ngakhala achihana atanena kulankhula kwawo kuti no ifeyo tikufuna president adzikhala mu office adzigwira ntchito
osati kumakalima minda umatani umazungulira so mwina kapena zimene zinali manifesto kuonesetsa chuma chikusungidwa komabe mmene mwayankhuliramu nkofunikabe apo ndi apo ndikumaonekera at least once in a while ya zimathimitsa zokamba once in a while zimathimitsa zoya kaya apita ku chalichi sili amapemphera kuti oya chofesa kuti chalichi ku State House komweko ndauti ngati amapita ku chalichi kaya ndi mtauni muno pena pake basi wiwi ndani bwana atamenewo at least once in a while so akuluakulu amene makhala State House bwana atulukeko pang'ono pokangoweva anthu basi akagwire ntchito bera kuti timene tichitira akalindiza timafuna titaonekera pang'ono chabe mwina in few minutes kuti mtsogoleri wa dziko ndiye kuti alipo choyambirira popo waoneka alipo timafuna titaoneka pang'ono kuti mwezi uno mwina ndo namba 8 atasankha nduna zawo zimene adaziyankhula mawu pa 1 November 2025 adauza kuti ineyo ndakusankhani kuna mbiri kunjawo kuti akhoza sobwera uzasankhidwa ndimafuna ndimugwire mawu awa kuti the honeymoon is over anatero it's time to work funso limene tingakhale nalo munthu uyu akugwirabe ntchito Amalawi adamusankha ndipo sizobisa pano kuti tere mwino ndiyomaliza sikwenikweninso kuti 2030 akhoza zooneka pa ballot paper zimene zodziwikiratu koma tikaunikira kuti mawu amene adayankhulawa kuti anyamata ndakusankhani pano tifuna tigwire ntchito kodi tinganene kuti amthalika ali ndi anyamata kuti akugwira nawo ntchitodi kapena we are still lacking behind no ndifunso lovuta kwambiri chifukwa choti nangasi ndunazo kumene ziliko ndi kuti zikugwira ntchito zikakhala zomadziona choncho kuti zikugwira ntchito ndunazo ndiye komano tikati nduna ikugwira ntchito timene tidziona ma results mwachitsanzo tikatengera unduna wa tingoyambira wachani kodi wamadzi aukhondo mwachitsanzo ndiye kuti tikuyenera tidzione kuti madzi kwa amene amapeza madzi kaya ndi kumawater boardimo ndiye kuti madzi sakusiya koma tikanena kuti madzi sakusiya ndiye kuti ndibodza zedi fwa madzi ambiri mmatapumu makhala dry mwina 1 day 2 days 3 days no madzi ndiye kuti pamenepo anduna kwena adzuke tikangena nkhani ya magetsi lelolo kunali mbwandi kumaula magetsi anazima mwambuli nkati tayuti ayambe kudzoza asembe magetsi ti kuti chipongwe chanji chokalawa mpaka opalishi magetsi jealous lanji loti adzoza asembe anthu a mulungu mpaka magetsi ti ndiye kunali pakala iwa madziwa zote akudzotsa asembe amadziwa and madziwa zoti even asikumambiri enaso nkakatolika amadziwa ndithu koma no zooneka kuti kuyesikomu nakonso chibwana too much kuti chibwana chachikulu chimene magetsi sindizioneka ku magetsi kaya amapindula chiyani kaya sitikudziwa ndi vuto lalikulu ku magetsi kofunika ndithu ayang'ane bwinobwino zachitika leroli mwamboli nkati anthu naso ali pati ali pomwepo panana nduna defense pompo ayimsatero kumata bwanoso zima ali pompo kumaisiko msakadafufuza kuti aisiko azimitsa magetsi anduna defense akaupali pati ali pomwepo ti manje ndule mumene aide mulanduso so ndekuti nduna za magetsi ikwenera ione kuti kodi tupanga bwanji so kumeneko ndikhozonena kuti sizikuyenda tikambe mopa mulungu naku mphamvu ya magetsi kumadzi aukhondo limbikirani kumeneko ndi tisaname iyayi lowaniko mwina akumvetsera mwina nkuona ngati kapena njaboza koma azungulire mdziko aone ndithu mwende muone nde mumva kuti tiye tipite ku agriculture chabwino mwezi uno ndi July madera ambiri asosakale ezona toyankhula pano madera ambiri asosakale enaso agamulira kumene koma nkhawa zili kuti fertilizer timpeza kuti nkhani imeneyo aliyensetu amayang'ana kuboma ezona chifukwa pa kampeni pamakhala ma promises
hayi mudzatere ndiye panopa nkhawa zili kuti kodi fertilizer timpeza motani zikhale bwanji ndiye chonde nduna dzukani pali zambiri zimene tingayankhule kumaphunziro nkuja maphunziro akuyeza kuja ku university ngakhale amanene kuti ayi nkuti maphunziro ayende bwino kuti nanga si maphunziro ngodula ndithu koma olira akulirabe olira akulirabe izo sitingabise pano nangati ambiri akukondwa ngati kuti fizi yakwera hayi ena akulirabe ndithu kuti mwati chochitika njani yes ndi angoyang'ananso kuboma kumweko kuti basale munena ichi itekedi yafikira anthu osauka zikatero ndi kuti kunduna wanu zayenda bwino pali zambiri akalindiza chifukwa timafuna tiyankhule izi mowathandizira iwo omwewo chifukwa mwina nkukhala pansi nkumaona ngati sangagwire manja amthalika pa nthawi ino ndiye kuti mwina akuona ngati kuti akhoza kupindula chifukwa mtsogoleri wa dziko sakhala ndi mphamvu payekha amayika nthambi kuti tiyesetse tione kuti titani for instance pompano tinali ndi nkhani ya mepa zatengera a Suleiman kudzuka mparliament kuombetsa chijama ti ndanena chimaopsa tipecha mesa ena so amphumu amazizimuka anthu kuti mwaomba kwambiri maona zatengera a Suleiman kunena kuti no, enough is enough. Let's wake up. Nkhani iyi ikuyenera kutha. I don't know even kuti anthu amaganiza bwanji. I remember atangolengeza kuti committee imene ifufuze nkhani imene kuchidesa kampani ya Dzombe ndi iye maina adachula. Yes, there was that silence. Pamenepo there was that silence in the parliament. Kusadabo kuti tsono sakuomba mmanja bwanji. Pamenepo kapena mukadaomba mmanja ikadakhala nkhani ya CDF. Kapena china chake chokhudzana ndi ma allowance tano kumeneko fa pali zambiri zimene umadabwa kuti kodi ma MP kwenikweni nkhani yabwera apa ni nkhani yabwino koma timafuna titsindike kunena kuti mu dashboard ino ndiye kuti tikadaombabe mmanja kwa Suleiman kwambiri kunena kuti ntchito ngati izi zikadachitika ndi nduna zonse aliyense nkudzuka kumene ali ndiye kuti nkhani ya 2030 imene amatha kulota chipanje matha malota ngati chichoka mboma koma timafuna tinene kuti pali ena anali mboma anatulukamo kodi anthu adakuyikani pamenepo kuti mutani sitingayembekezera muthalika nkumayenda pena paliponse ndikupanga china chilichonse pamene anyamata awo amphamvu alipo sinodziwa ngati dashboard tingalakwitse kuti tinaona parliament mwamba kumapezeka sitting plan inasintha yachita kulongosoledwa posachedwa hapo akuti the rising star anapezeka ali pa mpando ana badai munaitsatira bwanji mwina tisanafike kumeneko ndimafuna munayamba ija ya zochitika za a Suleiman kudzanena kutendike komiti anthu aja ma MP aja ndene ndimaganiza kapena ifuta sana chule iwowo kapena kuti akapite nawo ngasi kungokuika ku committee kuja iyi ndi achievement kumakhala ndi sitting allowance standing allowance kulibe koma ku sitting allowance ndiye mwina nkutheka anadzaona kuti tsono wa mukwachula iwowa bwanji osatichula ine so pamene pondiona ngati mwina nkutheka panali vuto limenelo kutheka komanso china adaitana Adzombe mafunso ambiri amankha miyambi Adzombe aja ndituti kumazuvana zinthuzi mpaka chair awatu matita aone Henderson mpaka anadzaseka kuti no tumati tikafusa kuti muti nkhani imeneyi uyu kozata mtowani uyu munda akambirana motani chanchani hayi chitseko cha saka sili gogona okay so chitseko cha saka sili gogona mufuna utanthauzaje pamene muti chiyani mwatimanga masamba tadena ndi bwino muti bwana so chilichonse amango yankha miyambi ndiye pomaliza zoveka kuti khangati amvana bwino kuti amepaja ndiye kuti wiki ya mawayi ati pa 22 ngati pa 24
akuti apanga finalize zina ndi zina kuti mwina ntchito iyambike chifukwa panali zambiri zimene zimachitika. So tithokozedi kuti Sulemani anadzuka. Komanso sitikudziwa kuti kudzuka komwe anadzuka kuja ngati ambali zonse sanombere m'manja ndero zinathoza kuti ngakhala ku DPP siwonse amene akondwa nayo decision imeneyi mukanabwereza zimenezi. ndikunena kuti mmene Sulemani anadzati tinyamuke tipiteko nkudzapeza kuti DPP z MCP z nkutheka chifukwa ifeyo ngati Sulemani nga DPP atakhala kuti MCP sanombere m'manja tidakati mwina poti decision ichokera kwa DPP koma pesa kuti ngakhale nawo a DPP anakhala chete ndeti kuti komano is he safe munasankhiranje kukhala chete is he really safe is Sulemani safe kuti mpaka DPP asaombere m'manja pamene ndi chani makamaka. So ifeyo talimbikitseba Sulemani kuti please be strong and work, stand for the Malawians. Federeza ayambike komanso pali zambiri zoti zionikidwe mdziko muno ndipo tipempha that spirit kuti itapitirira. Ndiye munezakambasa kakhalidwe ka nyumbamo kunavuta anayambitsa ndi anyamata ometa mbalimbali baba Malondera ndiye mina anadzadzukira pongofuna kuti amukwachi zimene akuyankhula zisaveke kwa ife amene ndali komwe kuti mona ngati kuti akungofuna kuntseka pakama kuti zisaveke amati waledzera iwe waledzera ndomva zimenezi akuti iwe waledzera sit down waledzera kuti munthu ujali buno bwino akambazozo waona yeyo waona kani njakuti malinga ndi malamulo akuzipani osati anyumbamo kuzipani amapereka ulemu ku seniority mwina ukhalitsa mparliament mwina uli ndi udindo wina wake kuchipani ndi ati kakhalidwe kaja kama yangana society zimenezo pali maulemu aje ati pali maulemu nyumba muja ife timangoona ndi akuti chimene zachitika zilali zizoti wiki inayi anthu amaona anthu akukhala mene muja ndi kuti achaponda amakhala pa seat number 2 seniority ngati anthu akuluakulu khalekhaleni padzapezeka kuti tsiku lina pa seat ija yachaponda ija pakhala nduna agriculture aloza mbilisi pa seat number 2 kacha nde baba Malondera kodi iyayi sindikuona bwino nanga achaponda ngakazi kuti mulakula bwashi kuti iyayi ine achaponda amene ndikadziwa ine ngamuna ndana dzadzuka nyumba muja ndikudabwa yapo the rising star achapondawo ndi rising star kuona kwa baba Malondera ati ndi rising star I'm yet to understand kuti kodi rising star uli pati komano tikatenga anthu amene ku DPP akhalitsa kwambiri chifukwa chaponda ulendo ngwa number 5 I see nde kuti akhalitsamo ndi anthu akuluakulu ndi amati wampshala adona nkhondo chicho chimenecho ngakhala anthu amanena kuti iwe waledzera watere koma zioneka kuti ku DPP kwadakakambirana kuti atitulukira uyu ali ndi point atitulukira nkuteka kuti oledzerayo ali ndi point nkuteka ena aperekera zida kuseriko ena aperekera zida kuseriko tipange bwa basi tudabwatu wiki hii tamalizayi zasintha achapondatu ayika pa number 1 pano acho tsaso pa 2 paja pano pa ndi 1 city 1 mukangoti ku DPP kungofika mparliament muja mbali ya boma number 1 mupeza achaponda ndiye kuti aujen ababawo nkuteka adaona kanthu andi sitingamuche nthawi zonse wamisala kuti ngwamisala amakhala waona chani waona waona ndithu ngati zayamba kusintha komanso obwerera mchimake ndi kuti nkuteka ababawa adaona kenakake anali ndi point imene adafotokoza akuti kodi uku ku DPP mutatifotokozerani muchitako chani chifukwa kapena is this
you are trying to align nkhani ya 2030 anafuna anaterodi mukupanga masamu a 2030 kuchitikako nchiyani kumeneko chifukwa tunde zovekazo ndezikuvekadi tisaname ya izona mipungwepungwe ikuveka tinene zoona sikuti kapena mukamapanga kumene kumuone ngati kuti anthu sakudziwa ayi mipungwepungwe ilipo pali kagulukeni ati kakumwera uku ati lomwe belt kapanga zake pali kagulukeni ati kakunchewu kakulowera ku east uku ati kapanga zake ndiye zimene zozo ngati simuzikoza dziko likuona modele you need to sit down ndikupanga bwinobwino kuti it's too early to do that. Yes. Pepani kuti ndiyankhula zimenezi yankhulani chimene chinacho achakwera mboma chili pakona marwa chinacho chakwera mboma suti chidatuluka mdziko muno chabwino chili pakakona chili momuno mdziko muno oho ndiye chima yang'ana kuti kodi anthu ayamba kupanga za ife kapena kupanga za 2030 pamenepo samala mipando imene akuyang'ana so ndimanena kuti ndi nthawi imene ili ya crucial tikuchita celebrate moyo wa Professor Thabita Mutharika adalonjeza kunena kuti ineyo ndiyesetsa kulowetsani pampando zizatengera ineyo kupanga maintain good so amene angadzaluze 2030 si Mutharika adzakhala iwo amene pano pamwina kukambirana nkhani za maudindo chifukwa pamafunika kuti titadzuka ku zochitika za ndale dziko lino likungofunikira anthu amene akhoza kuliphula pamavuto basi ndiye kuti ngakhale kampeni nthawi imeneyo imadzipanga yokha panopa chimene chione kuchitika Bishop William inde DPP yangene kwambira chinyamatawo apange empower osatengeranso kuti nyamata achokera kuti wachinyamata wa DPP akhale well empowered pasakhale disconnection pakati pa boma kapena pakati pa State House ndi chipani ayi ndekuti chipani ndi boma ziyendere limodzi zikangotero ndekuti zinthu zili bwino komanso pa ulendo umenewu pasakhale zoma kangana umateri pano panthu adikilira zinthu zochipa chakudya chani chifukwa anthu ovota ndi amenewo ndi amenewo ndikanyama tukuti kali pakona komanso musayiwale kuti Mutharika zoyimiranso apa padakana mudachita kuawumiriza kuti chonde bwerani ndipo anthu adasankha dzina la Mutharika ndipo machulaso machita bwino machulaso MCP even ku MCP chimene anthu ayinodziwa kumene kuja kuliso mayina anthu ayamba kale kuti ya ndifuna ndidzakhale ndine ati panopo manong'onong'o akumavekaso kuti dzina limene kuchulidwa sila MCP lumachulidwa la Chakwera mukuona nkhaniyo kuti ife tufuna Achakwera adzabwererenso mukuona nkhaniyo ngati mene adachitira anthu kuti tufuna Mutharika adzabwerenso ndiye mukambokokana kwe pomaliza uzapeza munthu wachoka mwasunga jacket m'manja mavuto kulongola kwa mkotani kwa akutinyansanye patamine koma musatseke mukozo zitsekereza tsokolano tukamba za inuyo tukamba za inu chifukwa tikutuluka munazayankhula nkhani nake kufunikira kwambiri manena kuti DPP unike kwambiri nkhani yakagwiririka ntchito between azimayi komanso achinyamata mmafuna unena kuti chimene tifuna unena ndichi president akamasankhidwa amenera mmutumwa asayiwale kuti wasankhidwani ndi anthu osauka wasankhidwa ndi anyamata odzola penti fwa kuti DPP amadzola penti izo nzona zimenezo munaziona amadzola tudzinthu paka kudzilemba imene jatu sikupusa ati kumene kuja ndi dedication kusonyeza chikondi kwa munthu ndi anyamata ngati amene aja amene adzipindula azimayi amene aja amavinaja amasiya azimuna awo anthu amene aja sudangovina no inu mudzika kondwa uko nde andinzipanimo muli chisumo china chake kwathu kuti mati chisimo alipo ena amene ali kufupi ndi mabwana amathoka apatsa ndalama amakawa 1 million iyi mutakapatsa akalindiza kapena 2 million iyi mutakapatsa akalindiza nda constituency governor agwira bwino ntchito inu mlomoti mukapatsa 2 million a constituency governor mukapatsa 70,000
In fact imene yonse yapwira yonse yapwira ndekuti a president kumene aliko akuti ineyo akalimbiza ndinapatsa 2 million ezona pamene akalimbiza akulephera ngakhale kugula nkhuku ezona ndalama inuyo amene muli kufupi ndi president inu mwapwiza ndalamayo ezona ndechonde anyamata aja ku Japan aja DPP AUTM amene ajafunika empowerment azimayi amene aja siwosowa zochita amene aja afunika empowerment adzafunidwa pamawapa anthu akakhala state house kuja amapezeka kuti kumene mapiko kumakhangata president aja ngawoka chibwana chachikulu ezona so zimenezo zimaveka sungakhale mu nthawi ya MCP munena sitingaziyiwale zimenezo sizingateke kuyiwalika chifani mata adakadandaula azimayi adakadandaula kuti alipo anthu ene kuti akafika kwa president kuja kumachinga kumachinga ndikuti achipani kumayenda wempha achipani wempha bwanji ati kuli munthu wina wake ku state house kundiminga abwana ndiye kulenda ali busy iwe abwana ali busy ife ndo amene masala tulo kuti wacha akhale pa mpando akakhale busy lero kuti chani tonena vanena adasinthatu mnamba anthu akumudzi kwawo adapena mapiko so tiyeni a president tisasokoneze ayi anthu osauka ndamadayika pa mpandopo every vote counts and this is his last term titsindike pamenepo timafunika titakhala ndi legacy ya Mutharika kuti yabwino kuti kodi iwowa zimene amafuna takwaniritsa ochita zimenezo ndi wina aliyense amene wapasidwa mphamvu ku nthambi iliyonse ya boma chifukwa tikukamba pano pali kwina kuchitika zibwana zazikulu mudziwa zoti bando inuyo mukagula simukumayigwiritsa ntchito akugwiritsa ntchito sakudziwika ndipo nkhani ya bando musandikuitse nayonso ayi ndikupempheni kuti mtima wanu ukhale pansi tiunike imeneyi mukwiya chifukwa chani akalipisa ndi chibwana muyankhulachi azathu amabandowa atitola kwambiri awapanga za mabando atitola sindudziwa kuti atengera advantage yanji kaya bando imene amakulembera kuti ndi ya 30 days or 4 days sikuti 3 days sikuta yata ndalama zoti zitenga kuti zoti tigulelero bando 12,000 kapena 30,000 mawa yata nkuja yata pamwezi umwe zoti munthu unuka 100 cha 2,000 pamene zinthu zoti komanso ndumva zoti bando ija ngakhale aunjezera mitengo koma bando adayichepetsa kuonjezera mtengo kuyichepetsa komanso sikulimba ndi ulemu umenewo tikakhala mudzi kwathu mchiladzulo timati sikutupa sinziwa kuti mundimvesese chiwo chimene ukakhala ufa uja ndachiva tupatupa ndi chichewa cha bando yafokeratu ndi chichewa chabwino sizikuyenda ino amabando ino kuti anduna zimezi ndi ndani anayankhula koma andunawo anati chani ku parliament kufana fusida kusoro limeneyo kuti inu motidere awawo muti kuli makra kumeneko kulata ayatero kulata TNM kaya kulachani moti niyo anduna basi muli chonchi bola mbendera petu bola zanu zili pabwino moti simukuona zimene amalawi akukamidwa mdziko muno nde ata alowelerapo andunawo fatinayankhula nawo ata akambirana ndi amakra ndiwo atauza kuti imisanikaye atauza choncho auza kuti imisanikaye tisamveso anthu mukwadula komanso chifukwa munangobwera kudzangokweza osalengeza olo anthu kwapatsa grace period anthu mwambe kwabwezera ndalama zawo ndesanayambe kutibwezera so anduna kubwezera ndikona ine sana ndibwezere inenso ndikuyifuna ana malomba inu kumudzi kwanu kwathu kofanana ndi kwawaso fa ana malomba amachulaso mangonawo ndamu kudzatsesereka mmuwa ndi amayenda upita kumangochi akachoka kama pita toka ikumulanje ndama kufika chiradzulu kukaona pirala ya chirembo fa chazeri kwambiri kumeko chende msipira simulankhulaso bwino kanya bando kando mufuna tiyambando chonde ana malomba onaliponi anthu akuzunzika mdziko muno sangabwere kunyumba kwanu zakufotokozerani koma akagula bando ya 120 GB ikumatha within 2 days no 3 days ndi chipongwe chimene chocho pamene munde kuti tikupita kuti ndi chipongwe chimene chocho so that's why we have makra kuti amati Malawi communications and regulatory inenda imakombiri pa regulatory authority
Nde mupanga regret chani pamene mupanga regret chani. Please wake up. Makra, wake up. Wake up. Musagone amakra. Tisadikire za Sulemani kuti abweretse commission of inquiry. Wake up. Sulemani anachoka hapo kumene. Mwaonete? Ndi amene muli pono. Wake up. Please. Anthu akuzunzika akukamidwa. Tisaname. Na papando. Yonda kale. Papando. Papando. Kuna madzimu lina. Papando kwa ndivulazi. Imagine now. Ipando. No, it's too much. So mukukumbukira kuti dziko lino tikakhala kuti tikukambirana nkhani za kutsogola kwa dziko tidalira internet. Yes. Sakudziwa kuti kodi anthu akuapweteka motani. Kuti munthu panga apply ntchito internet. Ujeze ndi anthu pa WhatsApp kumudzi. Internet. Anthu amapanga ma-selfie. Hello mwandiona? Pano loading. Chakuti internet imene. Ambiriso akuganiziridwa mabwana pepano. Amaganizira kuti ndekuti namuza kuti agule bando mwina ya 10,000. You see? Koma uyuyu akundika awa uyu. Mwaona? Osadziwa kuti akugawidwa ndi kuti ene ndi ku Airtel. Mwaona? Munthu anagula bwino bando imatha mwezi koma si kutha mwezi. Mwayambanisa anthu ma office. Zimenezo Please mwayambanisa anthu ma office. Kuyambira pamene tikulankhula pano. Nduna idzuke komanso amakra adzuke. Yes. Komanso sangoti koma kodi ndiye kuti omenyera maufulu mabungwe akhala chiti pankhani penewe. Ndi bando yawo ili bwino. Ndona akhala chiti. Bando yawo ili pabwino. Kuli achina HRDC, muti kuli asidedi, muti kuli atizika zokhudzidwa, muti kuli kaya muti alipo mabando awo ali pabwino. Ino ni nthawi yoti Malawi mutai. The crisis na mabando bokapa. It's a crisis. It's a crisis. Ku Parliament timalize ndikunena kuti tikamachoka kumeneko munacheza ndi anamalomba omwe atikulankhula nawo. Nacheza nawo. Amasimba zotani. Namalomba tu wadandaula kwambiri munthu uja nduna yathu. Ati chani kudandaula. Anamalomba za bando izo nde adandaulanso komana anadzadandaulanso zina. One, musaiwele kuti anamalomba anavala zipewa zingapo. Ali pa agenda MP akumangoje. Ali pa agenda nduna azofalitsa nkhani amene so ali neneri wa boma. Yes. Ali paja ndi amati deputy leader of the house. Nyumba muja. Otsatira ajabi muhango. Ndi womwe acha. Ndiye anadzayankhula ngati leader of the house. Anaphunga kujomba. Ma MP omwe wasankhidwa zana ati kuli kujomba. Ndiye mwina tisakambeza mbiri. Achitone anamalomba achitonena okha kuti dzanyanya. Ati dzanyanya. Tate ntiave anamalomba. Chibweranso immediately. Dzanyanya. Timafuna kuti popita wiki amawayi tionesetse kuti nomunomo anthu tikubwera tonse. Ti anthu 200 chakuti koma mutati muone nthawi zambiri mapeza kuti anthuwo mwina ali 100 chakuti. Koma mangobwera mawa nkumachoka. Amapeza kanthu akabwera kuja amalandira kanthu. Tsopano ukamabwera kuno pamakhala kenakache. Amati attendance. Nangaso abwera wa attendance wachoka kumudzi. Chifukwa kuno kwalibe malogona. Kuno sakapatsidwa malogona. Ndi amakhala kuti ali kumudzi. Akabwera kuti abwere kuno adzafike kuno amayenera kuti apatsidwe malogona. Ka allowance kogonera. Komanso amayenera kukhala ndi ka allowance. Kwamba akasikogona mulika kudyaso momwepo. Komanso pali ka allowance yake yakuti akupanga meeting kapena meeting allowance. Ndiye enawo mwina munzeru za amafuna dzingoonekera ngoti doli. Doli kenaka nkutuluka kuti adzene kuti anabwera. Koma chimene unena kuti nanga kumudzi kuja. Kuti mukangobwera kudzangoonekera osayankhula munomo osapereka nkhawa za kumudzi. Ndiye kuti mwabwera. Kodi anthu akamkumudzi uja akambona kuti ya inuyo tikuchotsani pampandopa kapena dzakuchotsani pampandopa mudzadandaula. So ndi imene timanena kuti yayi khalidwe umene uswa bwino. Ife kuchokera kuboma tili wokonzeka kuti no tiziyankha tizikupatsani mayankho. Boma la Professor Arthur Peter Mutharika
ndikuyendetsatu chilichonse poyera tikubwera apa tilipo tifunseni mafunso ife tiyankha koma inu ngati simukupezeka ndiye tipange bwanji ndi kunali nokulira kwalirira mamembers kuti ayi yesetsani sinthani tiye tiganizire anthu kumodzi ana malomba kudandaula munthu wamkulu kudandaula zafika pamenepo omwe ajatu avoteredwa pa 2016 apa amene aja pa 16 September rather 16 September 2025 chaka chatha chomwechi awo afika pomera mapiko awo akujomba kaya anthu ako awo akudziwa zimenezi ahedi amakhala akuyang'ana pa sukulu kuti kodi performance ya ana ili bwanji aphunzitsi ali iyi akungojomba sizokuti anthu ako awo akuwaganizira bwanji ndi chipongwe chochitikachi ndi chipongwe aphungu aku nyumba ya malamulo mukumbuke zimene zimachitika pa kampeni pa kampeni kumakhala tikudzichepetsa mwabodza ine mwana wanu wa mmudzi muno ndabwera kuti ndikutumikireni ndikunyamulireni mavuto wanu ndikakusiyireni ku nyumba ya malamulo kumene athawa anthu nkumati munthu ndi uyu tungululu munthu ndi uyu ndikuti anthu ndithu azibambo kumakasesa zibebe pa njiko kampeni ena amafika point yona kuti kampeni yafikapo kumakhala kuti kugulira atu mabokosi ndikuti kuti ngati pali patient pamudzi pano kuti wasala pang'ono munena muzi ndiyimbira phone nditiyo mukangoti zachitika pa workshop yakuti katengeni bokosi kumeneko kufuna mavoti osekuja kufuna mavoti lero zafika zoti ku parliamentiko sakupita kodi inuyo anthu amene mmasankha anthuwa kuti tiyeni ku parliament diso lanu lizikhala kuti wathu alipo ene mipando yawo ichitosowa munthu okhala mipando ku parliament and amanama kuti ayi mwina atumidwa bodza ma MP ambiri sakuyenda panopo austerity measures ndi MPM ndi MPM amadandaula ma MP kuti pesa amalandira allowance ayi kwamba mayiko akunja chifukwa allowance zitanthauza kuti akafika mmene mujamo alandira achoka komano ngasama uza kumudzi kuti achokapo tu amangoyimba phone mwina kuyizimitsa dala 1 week kwathawa anthu aja adavotera aja kwathawa kuzimitsa phone basi kuuza constituency governor kapena chairman kuti akayimba mauza kuti ndatuluka ali mwabiwimu ali pa lower biwi kapena apa biwi MP abere ndiye kuti ali chonchi basi anthu akuti munthu ali ku parliament asembaletsedwa bebida awaso awa akufunika kwaona bwinobwino akufunika sobatizo awawa ma MP awa ndikuti pa kampeni akufunika kuwakhazika basi pamakhala zinthu zoti even pamaliro pamene kumaombana mapewa mashado kuombana mapewa magali mutu maliro chokuti ena kupepesa ena aphunzira kumba manda pa kampeni kuphunzira kumba manda oli chibadwire sana kumbeko kumafoshola nditu kufoshola tu kwabodza kufoshola kofuna vote tu koma ku parliament sakubwera koma iwala kale ndi masiku angati amene akhala ku parliament basi chomvesa chisoni njakuti ukapita umene kuja chimagamulo zawo zopuma ndipo akula magalimoto akuluakulu amene adavoteredwa aja alibe china chilichonse pano kumimba amangasala malo mopita ndi ukasuntha zinthu kumeneko ayi kuti akodi boma tatiyankhulani kuno kani za CDF zili pati pamenepo anthu athu amene adalonjezedwa angokhala uku akudikira mwaona kuna chinyamata mwaona azimayi adalonjezedwa ngongole mu CDF muja mwaona kodi zili pati zimenezo wina nkusankha usapita ku parliament kukayimirira anthu bwanji ngati ukanika kuyankhula bwino anthu amapanga noti imene muja bwino kodi mulankhula bwanji ukhozopita imene muja kunena kuti ngati we ndi wolimba mtima chifukwa kuyimirira nyumba ya malamulo zimatengera kulimba mtima ukuzowauza anthu noted
ndiwe nakuti ndati zimene mukambazo Eh. tipange zimenezozo agangata mwachitsanzo Zoona. nduna ya sports zoona mutati mwafufuze zimene panga agangata eh zurati zoti munthu uja mutu mwake muli nzeru kwambiri zoona vuto la ku Malawi timaona ngati kuti munthu ndi wa nzeru chifukwa cholankhula Chizungu kapena kuti ali maphunziro no akuonetsa madigiri ayi ndipo mwachitsanzo ine ndimanena ndithu kuti dziko linoli sili kufunika anthu ophunzirayo ayi tili ndi Jomo alibe classmate koma ndi wa nzeru but he's doing great things. yes Meya amene tikozokambira nawo panopa ndi ndi Jomo alibe classmate mameya ena sinamvezi wochita zanu koma tu pa dashboard pa ife tikudziwa Jomo tikudziwa Jomo ngati mulipo ena ife sitikudziwa ifeyo tikudziwa Jomo no classmate no classmate ayi iniyo muti classmate musokoneza zinthu no classmate Jomo koma mira kutibulira kwa pira ndi kwa Dzombe no classmate ndemo pita kwa Dzombe yes iwo adavumbulukira form 2 kudetsa secondary ataona kamuza adzendera chimanga akuti zona president kudzendera munthu wochimanga ndero chuma chili pati chili pamene panopa tukambazo Adzombewo boma layang'ana kwa Adzombe munthu osaphunzira koma wanzeru ndi chimodzimodzi zimene tukambaza agangata fa saini yoti agangata sanapite patali ndi sukulu alesi akuyidziwa koma zoti agangata ndi munthu wanzeru munthu wa ndalama zake munthu wa look sharp fa agangata ndi munthu wa look sharp no amapusha background and is a hard worker. Gangata is a very hard worker. And kumalankhula kunena kuti chifukwa choti mwina pali ena udziwa lankhula Chizungu. No. Ndiye kuti amene wa Gangata is not worth it. No. Nduna ndikuganiza kobwerera bembo. Ineyo ndikuona kwa kunja atu za English. Za English kulibe. Alibe nazo ntchito. And Gangata ajamenena unduna wawo usadzathe olati ngwapasa maunduna ena mpaka 2030 wo. Yes. Chifukwa he's a performer. He's a performer, that is. Yes. Suja anadzapita ku meeting ya sports. Kujana kabwera sondika kama uko chukira nako kuti my people football. My people football. My people football. Why are you not answering with power? And kamene kajekalo waso parliament. Zoona panopa kakhala chisimo kuti akangolowa Gangata walk with power, speak with power. So Gangata akuoneka kuti ndi munthu olimba mtima. Achina Gangata waso ndi anthu ena amene ndi anthu olimba mtima amene dziko likuyenera kuti lidzalemekeza ndi anthu oti sakudziyang'anira pansi koma he is pushing and anadzawerenga statement Chizungu chomwecho tu mparliament mwanadzawerenga statement very perfect anawerenga bwino munthu olimba mtima ndiye tinganene kuti munthu wina basi kusankha usapezeka ayi bwana chifukwa choti ndikayankhula bwanji chifukwa ambiri tu sikuti ndi udolo tu akanika kuyankhula ambiri nkukanika tu kuyankhula mwina malamulo athu tiasinthe it's high time tizalola kuti munthu akhoza kulankhula chimene chamufupikira muchichewa kana muchingerezi communication is what do matter. Fundo imeneyo ili bwino koma musayiwale kuti zoyankhula za munthu zimachokera mmutu umazapanga process zituluka pakamo so nkuteka anthu amene mungwapatsa mpata kuti zikayankhula ni chichewamo azikantukwa nazo akuzomatsira ni maphuzo kuti I think Chizungu chomwe ena asiya madambo etu kukutsika ena asiya makukamu muli malo azina mwali nde adalowa MP munthuyo yes munthuyo ndi MP ezona nde mumuzuto tamasula tsopano mukozimene kukachichewa koma chichewa chitotita koma pa chilungamo chake chichewacho chikufunika ate tikambeno chilungamo chifukwa achita Gangatawa DPP ayithandiza kwambiri pa Central Region machito kudawa kuti kodi munthu koma mayankhula ngati Chizungu kulibe Chizungu kodi kampeni umayankhula Chizungu Chizungu chachokera kuti nkhani yake ndimene Chizungu chachokera kuti mukayankhula Chizungu parliament ku kampeni muyankhula chichewa anthu amene adakuvoterani sakubva kena kali konse olo
ine ndimapezeka so mmene kuja pali zinaso sindimaziva nakuona nthawi nake mmangwedeza munthu kodi magalasiwa mangovala ife kuyo chimafunika tachizungu kuyo kuchosa wangopita atu apo chizungu achipungule ena ife tumapitako kubwera Chizungu achita? achipungule iya koma There are technologies tikupempha they use there. tikupempha kuti kutsogolo Yeah. chonde Aha. ngati mapangira ku Tanzania aha Swahili aha ndipo dziko likuta likutukuka likutukuka Mozambique polima munthu polima umalima chizungu ukamalima umalima chizungu umati no come kumauza nsonti kumauza nsonti mchizungu olo chabwino doctor akadwala pabedi amabula mchizungu nchifukwa chake nthawi yayikwaya ya ndege anthu amanena kuti muziti yankhula mchichewa tofa zimvesetsa zochitika kuti yes you see so china chili chonse imene anthu chimatichitikira Yes. mwachisazo niyo nda bishop apa munandiuza kuti munachita chifine munadula ka chifine Zona. mafwetera chizungu ndikuthokozeni kwambiri tatokoza thokozeni kwambiri akati ndi zikomo kwambiri pamene